Ngaphambi konyaka 1994 iGcuwa yayisaziwa njengendawo yemizimveliso kule ngingqi. Le ndawo yayiqesha abantu kwiinkalo zonke zephondo leMpuma Koloni. Kodwa emva nje kohulumeni wentando yesininzi kwaqala kwabonakala ukuhohloka kwezakhiwo zikarhulumente nezakhiwo zemizimveliso. Kulapho kwaqala khona inhlupheko kubantu abaninzi beliphondo. Ndikhumbula kudala ingakumbi eMthatha naseGcuwa ii-factories zazisebenza around the clock okokoko kusenza shifts kusebenza abantwana abatsha besenza yonke into. Kodwa ke kuba uhulumende ngoko wayebanika abantu abatyala imali incentives yoba mabasebenze apho kube khona ne-tax concessions. So ngoku yaphela loo nto zavala ii-factory. Phantse isiqingatha sabemi beliphondo abazimpulakalijaca abangaphangeliyo besihla besonyuka bekhangela imisebenzi. Bambi kubo bafunde bayityekeza imfundo kodwa nkqi imisebenzi. Ngoku kwakhulu FM akukhona umsebenzi. Kuvalwa kwe-FM waphela umsebenzi. Kuhlala ngolu hlobo sigaxela abelungu abafikileyo senze loo nto ngokwabo. Sithola imisebenzi sihlala apha silinde sibafika abelungu singaqashwe ngaloo mini kuphela inyanga. Umasipala waseMnquma uthi umaxhaphetshu uzama ukuza nabatyali zimali ukuvuselela le mizimveliso iwohlukayo. Kulo mcimbi udibene nokuphuhliswa nokuvuselelwa ezifem bezikhona apha eGcuwa. Sikwelo khondo sincediswa nakhona njengoba besenditshilo kuqala i-Provincial Department no-ECDC. Ukwanda kwemizimveliso izokwazi ukuba yenze urhwebelwano olumbaxa namanye amazwe kudaleka amathuba emisebenzi kwabakhangela ingqesho. Bambi osoqoqosho bakholwa ekubeni inkqubo yokuphuhlisa uqoqosho lephondo ixhomekeke kumgaqo-nkqubo obandakanya imizimveliso, ezokhenketho kunye nezolimo njengondoqo kudala amathuba emisebenzi kweli phondo. Ndingunkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eGcuwa.